Við höldum áfram með föstudagsþáttinn og núna í vikunni þá fór fram val á íþróttamanni Akureyrar. Rakel og Tjörfi fóru í menningarhúsið Hof og tóku viðtal við sigurvegarann. Við skulum fá að sjá það. Við erum stödd hérna í menningarhúsinu Hofi. Það var verið að tilkynna val á íþrótta karli og konu Akureyrar 2020. Það hún Aldís Kara Bergsdóttir, listhlaupakona á skautum sem var valin íþrótta kona Akureyrar. Til hamingju Aldís. Takk fyrir. Hvernig tilfinningin? Kom þetta óvart? Smá. Ég átti samt pínu vona þessu en ég var samt mjög ánægð með þetta. Þú ert búin að eiga virkilega gott ár, já, þrátt fyrir COVID og allt það. Hvað er svona búið að standa upp úr að þínu mati? Þetta ár er náttúrulega búin að vera mjög erfitt og virkilega það sem er búin að standa upp úr er heimsmeistaramótið. Því að það er svona bara allt önnur upplifin heldur önnur svona erlend mót. Þetta er bara allt öðru í sig en já, það var held ég besta við árið. Hvernig er að fara á svona stórmót? Það bara mjög svipað eins og að keppa hérna heima en svona ég veit ekki af hverju en ég yfirleitt rólegri þegar ég að keppa úti heldur en heima, bara minni pressa. En já, á þessu móti að var ég mjög róleg og það hjálpaði mér alveg mjög mikið. En það er mjög gott að hafa fleiri áhorfendur af því að það er rosa margir sem eru hérna heima sem eru að horfa á skauta. En að sjá svona allt annað fólk frá öðru landi að þau eru alltaf að hvetja fyrir manni sjálfum, þannig að það er mjög gaman. Hvert ætlar að fara? Hver eru svona þín markmið? Ólympíuleikarnir eru á næsta ári, þannig að ég er núna að byrja að fara að keppa í fullorðinsflokki. Þannig að ef ég kemst eins og á Evrópameistaramótið eða heimsmeistaramótið og stend mig vel þar, þá er möguleika að ég komist á Ólympíuleikana 2022. Það væri algjör draumur. Já. Ertu með eitthvað góð ráð svona fyrir ungt fólk sem langar til að ná langt í íþróttum? Já, bara leggja sig allan fram og ekki missa áhugana því að ef maður hefur engan áhuga þá er það mjög tilgangslaust og bara sofa nóg og borða vel og mæta bara 100% og leggja sig allan fram. Það var hann Viktor Samuelsson, kraftlyftingamaður sem var valinn íþrótta Karl Akureyrar 2020. Ég kom með hann Viktor hérna. Til hamingju Viktor. Já, takk fyrir það, kjærlega. Kom þetta á óvart? Já, eiginlega. Ég sem vissi ekkert hvað var að vera þessu ári og hvað fólk var að gera þann. Það var bara mjög skemmtilegt sko. Já, þetta er nú ekki alveg fyrsta skipti sem að þú hlýtur hennan heiður samt. Nei, þetta er komið nokkuð skipti núna, ég er ekki alveg með tölu á því sjálfur sko. En ertu með tölu á hversu mörg Íslandsmet þú bættir í ár? Ekki ár, en ég held að í heildina það er haldið utan að þetta hjá krallingasambandinu, þá var þetta eitthvað í kringum 200 sem hefur sett svona frá því í byrjaði að keppa. Vá. Til hamingju með það. Já, takk. Hvað stendur svona helst upp úr fyrir þig á þessu ári? Bara eiginlega það að fengið að æfa sko og hérna og einhver mót hafi verið haldin þó að maður hafi kannski tekið svona uppkeyrslu fyrir fleiri mót heldur en voru haldin og svona leiðilegt þau dutt út en þá var allavega haldið 3 eða 4 mót á árinni hérna heima og maður er bara þakklátur fyrir að hafa náð þeim inn sko. Hvernig er að búið að vera fyrir þig að ná að æfa? Þetta er náttúrulega búið að vera svolítið öðruvísi en venjulega. Já, þetta er búið að vera mjög skrítið. Þetta er hérna ég keypti mér eiginlega bara hérna stöng og lóð og fékk að koma mig fyrir í kjallara og þannig að það var hægt að æfa svona þó allt verið lokað sko sem er mjög þægilegt svona fyrir þetta sport. Það er ekki mikill svona búnað sem maður þarf. En hann er svona sem ansið þungur. Já, og mitt og hérna og dýr líka en þetta er bara sem mjög skemmtilegt að gera og þannig að ég var bara til í að hérna splæsi þetta. En er þetta ekki bara svo frábæra aðstæða? Ertu að fara eitthvað í ræktina þó að megi? Nei, ekki ennþá. Ég hérna er bara sátt fyrir það sem ég er og vonandi fæ ég að vera þar áfram bara. Og hvernig er planið fyrir næsta ár? Það verður eiginlega bara komið ljós með hérna, hvernig ástand er í heiminum sko. Það eru náttúrulega ég hef verið að keppa á Evrópu og heimsmeistaramótum erlendis og það er ekkert komið ljós ennþá hvort ég verið að haldin sko. Þannig að það verður alltaf bara tekin öll mót hérna heima og svo bara sé til með hitt. Hver eru svona, ertu með eitthvað langtíma markmið? Ertu með eitthvað svona eitthvað fjall sem þú ætlar að klífa? Það væri mjög gott að vera heimsmeistari. Það væri hérna, það er svona markmið svona til lengri tíma.
og hérna en annars bara finnst mér ógeðslega gaman að æfa og þetta svona eitthvað sem ég hef ástríði fyrir sko bara hann bara að æfa eins lengi og ég get. Ert þú með einhver góð ráð fyrir fólk sem vill ná langt í kraftlyftingum? Bara hafa gaman að þessum út að gera og finna þig góðan þjálfara og hérna fylgja planinu bara dag frá degi. 10 konur og 10 karlar úr fremstu röð íþróttafólks Akureyrar voru tilnefnd. Það eru Íþróttabandalag Akureyrar og Akureyrarbær sem standa að valinu. Í öðru sæti og eftir Aldís og Viktori urðu Hafdís Sigurðardóttir, frjálsíþróttakona UEFA og Miguel Mateo, blakari úr KA. Einnig voru veitt heiðursverlaun fyrir mikið og óeigingjarnt starf í þágu íþróttalífs í bænum en í ár voru það Hreiðar Jónsson, Anna Sigurðardóttir og Ívar Sigmundsson sem hlutu viðurkenningu.